Wsos yma ar darn bach o hanes, Rhys Mwyn sy'n egluro sut daeth dŵr glân i Caernarfon. Manon Steffan sy'n edrych nôl ar rhoi saer sinema Tywyn. A Rhodri Morgan sy'n gwireddu breuddwyd plentyndod. Ond i ddechrau, dwi wedi dod i gastell Cas Gwent oedd yn ganolbwynt i stori oedd i chelltra a thwyll nôl yn 1910. Mae twyll yn drosedd sydd wedi treiddio mewn i bob agwedd o fywyd. Ac ym myd llenyddiaeth, mae gennych chi ddau fath o dwyll. Yn gyntaf, mae gennych chi llen ladrad, sef dwyn geiriau rhywun arall a'i pasio nhw fel eich gwaith chi'ch hun. Ac yn ail, mae gennych chi drosedd sydd efo cymhellion chydig bach yn fwy amwys, sef creu darn o waith a'i pasio nhw fel gwaith rhywun arall. Ac yn yr ail gategori yma, mae'n debyg fod y twyll llenyddol honedig enwocaf un, sef mae dim William Shakespeare sgwennodd ei ddramâu. Och a gwau. Mae yna lawer o ddamcaniaethu wedi bod ynglŷn â phwy yn union sgwennodd y dramâu. Prynau Christopher Marlowe, William Stanley neu Edward de Vere, Iarll Rhydychen oedd yn gyfrifol. Yn 1910, daeth Dr Orville Ward Owen, ffisegydd Americanaidd i gloddio o dan gastell Cas Gwent ac ar lannau'r Afon Gwy. Mewn ymgais i brofi damcaniaeth arall, sef mae Francis Bacon, y gwyddonydd a'r athronydd tuduraidd oedd y gwir awdur. Yn ôl Owen, roedd gan Bacon gysylltiadau masnachol ar ardal ac roedd ei dad yng nghyfraith hefyd yn byw yn lleol. Cred Owen oedd fod llawysgrifau fyddai'n profi'r ddamcaniaeth wedi eu claddu o dan furiau'r castell. Mae yna ddiagramau o gloddfa Dr Owen yng nghasgliad amgueddfa Cas Gwent sy'n dangos ymdrech ac ymroddiad y dyn i brofi ei ddamcaniaeth. Dwi'n meddwl sa Cadw'n caniatáu a ffasiwn beth dyddi yma, de. Siwrna seithig a chostus iawn fuodd i Dr Owen. Mi wastiodd o ffortiwn a gyrfa ddisglair yn cloddio dan y castell yma. Ond tra bod twyll llenyddol honedig mwyaf Lloegr heb ei ddatrys, mae twyll llenyddol mwyaf Cymru wedi cael ei ddatrys. Ac i ddaganfod sut a pham a phwy, dwi am adael Cas Gwent a theithio i Aberystwyth. Ond mwy o'r stori yma nes ymlaen. Enw i di Manon Steffan Ross ac mae llawer o'n hanes i a hanes yn heulu yn sinema Tywyn. Mod i'n dod o Rhiwlas wrth ymyl Bethesda yn wreiddiol. Dwi erbyn hyn yn byw ym Mhennal ym Mrodd y Synni. I fi, mae cael symud i'r ardal yma, mae dipyn bach fel dŵad adre. Mae'n braf iawn cael dŵad yn ôl. Dwi teimlo reit gartrefol yma, dwi wedi eistedd yma, dwi'n i'n faint o weithiau. Weld bob math o ryw ffilms. Un o'n nghyn-deidiau i oedd yn rhan o'r grŵp nath benderfynu codi y sinema, yr assembly rooms fel oedden nhw ar y pryd yn 1893. Wedyn oedd ei enw fan arfer bod ar blac tu allan, a mae taid wastad yn sôn pan oedd o'n ciwio i ddod i fewn, oedd o'n gweld yr enw'r price yma, lle enw teuluol oedd wrth i fod. Allan bwysicach na hynny, nath nain y taid gwarfod yn y sinema yma. Mae nain wastad yn deud, mae'n cofio lle oedd hi'n ista, just tu ôl i mi fan hyn. Wedyn oedd nain ac o'na set wag ac oedd taid yna. Ac oedd hi'n deud bod hi'n methu canolbwyntio ar y ffilm achos bod taid mor ofnadwy o olygus. Oedd hon yn sinema bwysig iawn yn hanes Tywyn. Be ddigwyddodd efo Tywyn oedd bod lot o wersyllfeydd y fyddin wedi agor yn ystod yr Ail Ryfel Byd.
Ac mae taid yn dweud bod o'n cofio'n iawn, bod y cinema'n dangos 2 ffilm y dydd, a bod yna giws tu allan, a bod y lle'n llawn o hogia ifanc, a oedden nhw hyd yn oed yn cael bysys o genod i fewn o Aberystwyth, o Dolgella, a'r cinema yn ganolbwynt y gymuned ar y pryd. Mae dŵad yma efo nain yn brofiad gwych, achos mae hi'n dod i fewn a mae hi'n deithau sut oedd pethau'n arfer bod. Felly, wneith i ddweud yr hanes am yn yr hen ddyddiad, y tai bach o bob ochr i'r sgrin, lle oeddech chi gerdded i fyny ar y llwyfan i fynd i'r tŷ bach. Wedyn oedd pawb jyst ddim yn mynd. Dwi'n cofio dod yma yn y gwyliau, falle, pan o'n i'n dod i aros efo nain a taid, achos ar y waliau, y brodyr Marx a Charlie Chaplin a Laurel and Hardy, a wedyn mae'r darlun o Harpo Marx yn ofnadwy o ddychrynllyd. A dwi'n cofio dod i fewn a meddwl, o, dwi'n eisiau ista'n rhy agos at fanno. Mae'n dre reit dawel eto rwan. A wedyn mae llefydd fel hyn yn rhyw adlais o adag pam oedd y lle yn ofnadwy o fywiog. Dwi wedi dod i Lyfrgell Genedlaethol Cymru yn Aberystwyth ar drywydd ein twyllwr llenyddol mwyaf beithgar Iolo Morganwg, gŵr a ffigiodd weithiau un o'n beir disgleiriaf ni, Dafydd ap Gwilym. Erbyn cyfnod Iolo, Dafydd ap Gwilym oedd seren disgleiriaf hanes llenyddol Cymru, ac roedd Iolo ei hun yn un o edmygwyr mwyaf angerddol. Cymaint o edmygydd fel y bydd o benderfynu ffigio cerddi a'i cyflwyno i gyhoeddwyr casgliad newydd a chyffroes o waith y bardd. Direidi diniwed ta rhywbeth mwy, pwy a wyr. Ond mae'r athro Mary Ann Constantine yn hen law ar gastiau Iolo, ac mae ei chyhoeddiad diweddar yn astudiaeth drylwyr o'r hanes. Mae'n casgliad hynod o ddiddorol. Daeth mas yn 1789, ac oedd yn gasgliad am y tro cyntaf o trial dod â cerddi Dafydd at ei gilydd a creu fath o delwedd o'r bardd. Pobl yn gwybod eitha lot amdano ar y pryd, ond yn y tro cyntaf i Owen Jones a William Owen yn Llundain, rhoi'r arian ar amser y casgliad testunau a dechrau tynnu cerddi o ddarwasgar yn llyfrgelloedd a tai crand dros Cymru at ei gilydd. Ac beth oedd Iolo'n wneud oedd sgwennu atyn nhw a gweud, fi wedi dod ar draws cerdd mewn llawysgrif. Wi'n siŵr bod y gyda chi yn barod, ond fi ddim yn gallu bod yn hollol sicr am ei ddilysrwydd, meddwl fe. Wrth gwrs, bydden nhw'n ateb yn ôl yn syth a gweud, ma' hwnna'n swnio'n diddorol, cerdd am morfydd, da ni ddim yn nabod amdani. A wedyn, maen nhw'n gofyn a gofyn, a ma'n dechrau hala cerddi, ac yn y cyfnod, mi oedd pobl yn mwynhau y cerddi na yn fwy na rai gwreiddiol, a dweud y gwir. Pobl oedd yn eisiau chwilio am chydig bach mwy o fanylion, bach personol, perthynas. Da chi'n gweld hynny trwy'r amser gyda ffigiadau llenyddol, Hitler Diaries, mae pawb eisiau gwybod beth oedd Hitler yn meddwl yn ei ddyddiau olaf. Ac yn Cymru, oedd pawb eisiau gwybod mwy am Dafydd ap Gwilym, sy'n eitha niwlog fel cymeriad hanesyddol, wrth gwrs. Ond mi greodd Iolo rhyw fath o fiwgraffiad iddo fe cael ei enni tu fas yn y storm yn 7 mis oed. A mae hyn i gyd yn mynd yn ffrynt y cyfrol, so mae'n mynd yn ffaith wedyn yn hanes amdano fe. Ie. Ac mi oedd o'n hynod grefftus yn y ffordd oedd o'n neud o. Dyna pam fi ddim yn licio sôn am ffigiadau sydd yn sôn yn oeraidd, achos dwi'n meddwl Iolo oedd yn rhywbeth oedd yn byw. Oedd e'n cymryd llais Dafydd ap Gwilym, oedd e'n gweld ei hunan yn y deunydd, ac i freuddwyd, oedd creu hanes. Dwi'n meddwl oedd e wedi argyhoeddi hunan oedd yn achub y gwir o'r gorffennol ac yn creu y gorffennol fel dyla'r gorffennol wedi bod yn dyfa, hyd yn oed os nad oedd y tystiolaeth yno yn y lle cyntaf. Llwyddodd Iolo i dwyllo academyddion am ganrif a mwy, ond yn 1926, yn ei lyfr Iolo Morganwg a Chywyddau'r Ychwanegiad, profodd yr athro G.J. Williams gamwedd Iolo,
trwy sylwi ar ddarnau oedd wedi cymryd o gywyddau gwreiddiol Dafydd a'i haddasu ac ar ambell i wall gramadegol hefyd. Ond chwarae teg, allan ni'n gwadu safon na bydd garwch y ffigiwr. Fe fydd teilyngdod yn hyn o beth. Mae yna stori tu cefn I bob carreg fedd, ond yma yn Eglwys Llanbeblig yn Caernarfon, mae yna un stori sydd yn gyffredin I 146 o gerrig beddi. A mae'n stori drist, stori ymweliad cholera ar dre 145 o flynyddoedd yn ôl. Doedd afiechydon ar raddfa epidemig yn ddim byd newydd I bobl oes Victoria, ond cholera neu'r gerri heintus oedd yr un mwyaf brawychus o'n nhw I gyd. Yn 1832, 49 a 66, lledodd y gerri yn ddidrygaredd trwy Gymru gyfan. Roedd o'n ffynnu mewn dŵr llonydd, dŵr sefyll oedd yn dod I gysylltiad â charthion dyn ac anifail. Dyna pam y profodd slymiau'r trefi mawrion, Merthyr yn enwedig, yn feithrinfeydd afiach i'r haint a bu miloedd farw. Pan mae rhywun yn meddwl am slymiau Victoriaidd, dydy Caernarfon ddim o reidrwydd yn neidio i'r meddwl. East-End Llundain efalla. Ond mi oedd y slymiau yma, nifer fawr ohonyn nhw. Yn 1801, dim ond 3,500 o bobl oedd yn byw yn Caernarfon. Erbyn cyfrifiad 1861, mae'r boblogaeth I cynyddu I 10,000. Oni bai bod mwy o dau yn cael ei adeiladu, mi oedd y sefyllfa yma siŵr o greu problem. Yn syml, doedd na ddim digon o dau yn Caernarfon. Ac felly mi welodd ambell I landlord anonest I gyfle. A be wnaethon nhw hyn? Cymerwch chi hwn, tŷ teras nodweddiadol. Be nath y landlordiaid o torri tylla neu llwybr rhwng dau dŷ? Effaith hyn wrth gwrs o lleihau maint y tai oedd yna'n barod, a'r llwybra yma wedyn oedd yn arwain i'r slymiau yn y cefn. A'r slymiau yma lle oedd pawb yn byw yn y byddrefi, ar ben I gilydd, rhain wedyn ddoth I gael ei adnabod fel y cawtiau yn Caernarfon. Mae'n gwneud I landlordiaid heddiw wrth gwrs edrych fel saint. Dychmygwch, tu cefn y siopa presennol a stryd Bangor, dyma oedd ardal y Cawts, Boot Court, ac yn fan hyn mae coler yn gafal am y tro cyntaf yn 1866. Mae rhaid I ddychmygu'r strydoedd bach cul tywyll yma, lle mae pobl yn byw ochr yn ochr efo anifeiliaid, I moch, I gwartheg, a neb yn clirio'r carthion, neb yn clirio'r bydreddi. Does am syndod bod cholera di gafal. Yn 1867, mae yna wr o'r enw Dr Seaton yn cael ei yrru yma I sgwennu adroddiad. Mae Seaton eisoes wedi sgwennu adroddiad ar slymiau yr East-End yn Llundain. A dyma ddudodd o am Cawts Caernarfon. Never in all my experience have I witnessed anything so bad as the undrained portions of town, more especially the crowded courts, a hwn sy'n werth I glywed, which were indescribably abominable sinks of disease. I gael deall yn union sut yr ymledodd yr haint trwy'r dre, dwi wedi dod I archifdy Gwynedd. Dilwyn, da ni wedi clywed am y cawtiau yn Caernarfon rwan, oedd yn feithrinfa I bob math o afiechydon. Ond mae yna reswm arall dros y ffaith bod y colera yma di lledaenu, a mae hwnnw'n ymwneud â dŵr. Wel, oes yn sicr, diffyg dŵr glân wrth gwrs, dyna'r gwir amdani, achos ar y pryd do na ddim cyflenwad dŵr wedi beipio mewn I Caernarfon o gwbl. Mi roedd pobl yn gorfod mynd I nôl i'w dŵr, felly. Dweud y gwir, mae W.S. Jones yn y llyfr yma am hen Caernarfon yn cyfeirio at y ffaith mae 2 le yn unig o'na I gael dŵr yfad yn y dre. Un ohonyn nhw tu mewn I walia'r dre. A dweud y gwir, yn ddiddorol iawn, ar fap Hyd mor gynnar ym 1610 yn fan hyn, map John Speed, ac mwyn neud yn haws I weld, dwi wedi chwyddo fo fan hyn I ni. Ac yn fan hyn ar gongol, stryd y farchnad,
a'r stryd fawr, mae'r llythyran I yn cyfeirio at the conduit, ynde. A be'n union fysa hynna rwan? Wel, rhyw fath o bin dŵr mewn gwirionedd, lle roedd y dŵr yn cael ei redag yno, wrth gwrs, a dyn do' na ddim ffynnon yn fanna chwaith, felly do' na ddim dŵr codi glân yn fanna. Y lle arall i fyny wedyn ar gyrion y dre wrth ymyl eglwys Llanbeblig, jyst tu draw i'r fynwant, mae'n dangos ar y map ffynnon. Wel, swn i'n meddwl bod y fynwant, neu tu allan i wal y fynwant, y lle mwyaf delfrydol i godi dŵr o'r ddaear chwaith. Dim os tio i lawr yr all o'r fynwant yn sicr. A dyna'r unig ddau le lle roedd pobl yn gallu mynd, ac wrth gwrs dwi'n siŵr bod pobl yn croni dŵr i hunan, doedden, siŵr o fod, hynny di dŵr glaw ac yn y blaen. Hel dŵr. Hel dŵr, felly. A do hwnnw, wrth gwrs, ddim o'r peth glanna, siŵr o fod. Wedyn, o hynny'n sicr yn un o'r rhesymau pam bod y salwch yn lledaenu, wrth gwrs. Ond mae tro bositif i'r hanes. Profodd epidemig 1866 yn broc terfynol i gyngor y dre, ac ydan oruchwyliaeth y Maer, Llywelyn Turner, yn 1867, dechreuwyd ar y gwaith y bu bellu dŵr glân i dre Caernarfon. Digwyddiad gafodd ei gyffau gen Fountain, oedd yn arfer byw yng nghanol y maes ar un adeg. Yn yr ha, mae'r fountain newydd yma yn llawn y blant yn ei ddillanofio'n rhedeg trwy'r dŵr. Ond yn ôl y 1866, mi fydda pobl wedi dod yma hefo'u pwcedu i nôl dŵr. A mae jyst yn dangos erbyn heddiw pa mor ganiataol da ni'n cymryd adnodd mor naturiol. Mi nath tipyn o bethau amheus ymddangos yn yr 80au. Jean stonewash, yuppies, mullets. Ac un arall, yr ec-5, y C5, oedd yn destun tipyn o hwyl yn y papurau, a tybed a gafodd e dro gwael. The Sinclair C5. It's a new power in personal transport. Pan ymddangosodd y C5 ar y farchnad ym 1985, daeth yn gocyn hitio bron dros nos ac yn destun gwawd ar draws Prydain gyfan. The Sinclair C5, £399. Just dial 100 and ask for free phone C5. Now. Yn yr amgueddfa feics genedlaethol yn Llandrindod, mae'n bosib gweld pob math o wahanol feics gynnyrchwyd dros y blynyddoedd, o'r penny farthing i'r bone shaker. Ond siawns fod 'na gangymeriad yma. Mae 'na C5 yn rhan o'r arddangosfa. A dyma ddywed y llaw lyfr gwreiddiol. Congratulations! You're among the first owners of the remarkable Sinclair C5, the world's first practical personal transport powered by electricity. Dim sôn am feic, ond beic oedd e. Beic tair olwyn. Mae'r hanesydd David Williams yn arbenigo mewn periannau o bob math, a hoffwn i wybod beth sydd o dan fonet, neu ddylwn i ddweud mudgad y C5. Wel, David, dyma sut mae'r C5 yn edrych yn dangos i flwmars a'r cwbl i gyd. Popeth wedi ddatgymalu, ie wir. Mae'r pedalau, dwi'n credu, yn dangos ychydig bach o wirionedd i ni ynglyn â'r statws fel beic. Wel, tos yna ddim amheuaeth o weld rheina nag oes, ond mae popeth arall yn newydd iawn, wrth gwrs, gwahanol iawn. O pa mor arloesol oedd y C5 o ran ei dechnoleg? Eitha arloesol. Mae yna le ddweud o bosib fod Sinclair wedi gorgymhlethu pethau drwy gael rhyw, fel enghraifft, yr gwifra yma i gyd sy'n cysylltu popeth, a wedwch chi weld faint ohonyn nhw sydd yna. Felly o'na lawer o bethau i fynd o'i le i ddweud y gwir yn hyn i gyd. Beth am y modur? Oedd na stori enwog ar led ar y pryd, oherwydd oedd na gysylltiad gyda ffatri Hoover ym Merthyr Tydfil, mae injan peiriant golchi oedd yn mynd i mewn i'r C5. Wel, oedd rhyw chwedl oedd hynny, ddim yn wir, mae'n ddrwg gen i. Fasa hynny ddim yn bosib, gan mai modur 12 volt DC ydy hwn. A wrth gwrs, modur 220 volt AC fasa mewn peiriant golchi. Cwmni yn yr Eidal oedd yn gwneud hwn. Mae'n un eitha pwerus, eitha clyfar i ddweud y gwir.
Oedd sawl cwmni wedi cyfrannu, ond y mwyaf enwog o bosib oedd cwmni ceir Lotus. Lotus? Ie, cwmni enwog, ceir rasio, ceir campau, ac yn hwnna gynllunio yr asgwrn cefn y C5 i ddweud y gwir. Mae'n ysgafn, mae'n gry, union yr arbenigaeth oedd gan cwmni Lotus. Wel, mae enw Lotus a tipyn o steil yn perthyn i'r brand, ond beth am gorff a dyluniad y C5 i hun? Wel, mae'n rhyw geisio bod yn aerodynamic, ond yng ngolwg y rhan fwyaf o bobl, tad bod ddim yn edrych yn cool o gwbl. Dyn nhw ddim wedi bod yn bethau cyffredin ar y lonydd, nac yn llwyddiant mewn unrhyw ffordd o gwbl, ond dych chi wedi bod ar un? Ta dwi erioed wedi cael y fraint. Wel, dyma ni wedi cael tro bach arni. Ie, wir. O amgylch y llyn. Braf iawn. Sut deimlad yw e i ti? Wel, digon cyfforddus unwaith mae rhywun i fewn. Mae'r peth braidd yn fyr i fi. Mae gen i goesau hir. Dwi dros y 6 troedfedd, felly tos na ddim modd symud y set, na ddim i'r felly. Mae'r lliwio ma'n ryfedd, mae'r handlebars o dan yn coesau ni, felly mae'n beth anghyfarwydd iawn. Ond wrth gwrs mae yna fodur, felly dwi'n medru gwneud hyn, ti'n gweld. Mae hynna... O, Ali, aros! Wow! Mae hynna'n dangos acceleration eitha iach. Ydi. Hawdd i ddall. Dwi am droi. A fi, reit. Mi droi a i'r cyfeiriad arall. Oh! Mae yna waith caled. Di wir. Beth oedd y weledigaeth? Wel, oedd o flaen ei amser mewn ffordd. Os o'n i'n cynnig fod y cerbyd ond yn hanner y stori. Ac os ewch chi i rai o ddinasoedd Ewrop y dyddiau hyn, mae yna rwydweithiau pwrpasol o lwybrau ar gyfer beicwyr. Felly fysa rhywbeth fel C5 yn gallu gweithio. Mae breuddwyd Sinclair dal yn fyw, felly? Ydy, yn bendant. Mae'n dal ati. Mae'n dal yn gobeithio ateb problemau'r byd. Wel, sôn am ddal ati, dwi'n yn credu bod ym Mhenôl yn medru dal ati am lawer yn hirach. Be wela i chi? Ymlaen. Wythnos dwytha, mi ofynis i wrthoch chi be di hwn. Crair anarferol o storfeydd amgueddfa werin Sain Ffagan. Stymogwr ydy'r atab. Darn o bren addurniedig fyddai wedi osod mewn staes merch o'r ail ganrif ar 15 ymlaen. Ei bwrpas oedd i wneud i stymog y gwisgwr ymddangos yn fflat. Mae yna sôn y byddai rhai merched hefyd yn ei ddefnyddio fel rhyw arf chwaraeus i amddiffyn eu hunan rhag cariad neu wr gorfrwdfrydig. Darganfuwyd yr un yma yn ystod y broses o ddymchwel neuadd Cadwgan, ger Dinbych yn 1967. A dyma ni wythnos yma, mae gynna ni, diolchgar, rhywbeth wedi wneud o bren, mae'n debyg i gefn cadar dydy, ond bod na strip o fetal wedi cael ei hwylio i fewn efo. Tybed pam oedd o'n cael ei ddefnyddio i sychu rhywbeth os gwni? Be ydi o? Gyrwch eich atebio mewn i Facebook fel arfer. Ac fel arfer, gwch i'r atab cywir gyda i wythnos nesa.